Na khut ga do. Aphate. Ato. Alungdim val ta jeh a chu ga nuisat te diu ahi na. Nahon thilpha nabolna pau hi, natohna mun cheh u hen lang, ahilou le ipi nabolna mun cheh u hijongle Pathen in Pathen nabuh jing u hen ti hi achaina kei a kasei hin. Kakipah val jeh a chu tohna neocha khat kahin bol le hin, chuvang a asena nei nagel peh hih uvin lang. Tuni pha kasot le. Tuni pha buna kasot le, ti ka chi le mo chi thum ma chan kato thei lom. Hello, muntina um sopi u le naote ho, nabonchauvin, tuni nilhah in video thah in kahin len kit uvin. Tuni nilhah video in bol diu chule, tumasanga i sopi pau Rotthang achanu damlou kijenna dinga insung hahsat tah jeh a chu sum le pai themcha cha hijongle ana dong khom u hitin, ana kithopi u te tia panpina ahung kingeh a chun, nangho jouse in jong ngailutna neitah in, akigelna sanga ajo le hoijo a nangma ho in jong themcha cha jongle nan tokhomna jal uva tuni nilhah a hi, hiche ho chu asum a hin kiladoh a, tuni nilhah a hi ama pedoh thei dinga phat pha eipeuva Pathen chu thangvah in um hen lang. Tuni nilhah a thil hung kibol ding ho jouse hi, ijakai hi nangma ho jal ahin, nangho in ngailutna, i sopi pau, i loi pau, i u pau, ngailutna naneina jal uva chu tuni nilhah a video hung kibol thei bou ahin, nangma ho naboncha chung cheh uvin kipa thu seijou lou avel avel in hung kisei in ahi. Ipi hile thu tam sei talouvin, sum chu ijat mong mong kidong da chuteng le, tua idoh na ho chu, chu jouse chu lelen tu hin, sum ho jong chu hin pedoh intin, chu keima phat hung hintin. Tuhin ipi hile sum chu pedoh na nanei u hitin. Ole, sopite ho, nadam dam jing u hinam? Donation hung kibolna sunga chun video ima hung kisim thei poi na. Boina um ji, boina neocha cha kinei ji jeh chun, teibong in jong Brother Rotthang ten jong aga kiphaman poi hijongle, tuni lhah hi nangho ngailut le lungset kachan a jal uvin video hi sim thei ding ahi uvin na. Hijeh chun nachung cheh uvin keima ima hilou pen hijongle seijou lou kipa thu kahin phong e. Hiche donation hung kibolna sunga sum le pai ho hi, hitabanga hija hung pha inte ti jong hi kamong chan jong kana gel pha poi na hijongle, nei ngailut nau le nei lungset nau hi sang kasa lheh jingin, hitabang hi lethuh ding hile, sang kasa jou lou ding, le jong kalethuh jou lou diu hin na. Hijongle nei ngailut nau hi Pathen in alechenna ho dingin, thilpha lamin phattheina hin boh tauhen ti chu keima chapang cha ima hilou pen hijongleng nachung cheh uva kipa val jeh a chu, kipa thu kahin seina hichan hihen lang. Ipi hile tuni khoa isum ini dondoh jat nau chu agoma hi, 57K hi ihing dongdoh uvin na. Point ipi jong tuin phat sumang talou helin sum chu handover ana nei tau tina. Pedohna khat chu ana nei tau hitin. Chi ka purse jong kikhup thei lou liu e tio. Ipi le tua hi asum jat hi. Namit ga sing o. Nasin ta ta, ga sing ta. Sum namu le naphat lou bujin nang. Mi khat nalou sat ta le, ga noi te ti, ga noi te ti thu ahi bou na, guys. Chi. Sum chu, chi hi tan o. Agoma hi 57,000 hin. Lhom jong nasah mai thei, tam na nasah mai thei hijongle 57,000 hi o. Chi chu tua hi, Brother Rotthang chu hi. Pedohna chu ina nei diu ahitai. Le, nakhut ga do. Aphate, ato. Nakhut nani lang tin do tong. O le. Hiti chun hiti hin ga kichoi ta kha ve. Tam nasei lhom nasa. Alungdim val tah jeh a chu ga nuisat te diu ahi na. Ama jong, chang thil neo khat ga sei be ta di le na sopite ho. Mi totsi ahi mana chu ama jong lung kipah jing ding ahi poi na. Tunia ama alungkhamna ho hi ga ngaito peh u le chun, nang ding jong ga kingaito le chun nom lou hel ding hijongle ama hi, anui kha louna jong asot phat na chu themkhat chomcha entertainment tah ima chu video, tua chu kisuhhalna neocha kahin ga sem mai mai hi bou in nuijatna thei jong kahin semdoh jou poi na. Ipi hijongle tua hin ama houlimna neocha na pe u hite. Kipah behseh jenge. Kakipah ti kalval jong sei ding kahepoi. Sopi u le naote ho, lungsetna, ngailutna kachangin, keima mimo belbul kating, lhasam belbul jongleng, sopi u le naote ho, king le kang a hoiya, hoilai mun, hoilai mun a um mo hijongleu chun, kakipah e. Hiche hung kibol lona jong hi, naote nin eingailu hon behseh jeh chun, hiti chun donation bol ding jong ana sei ji lhonin, ken jong kana nom poi, kajachat in, kaphong kakiphalam in, neilou genthei kahi vanga chun, mi kisugenthei ding dinmun khat hung kana gel kha jin kei jong hin, mi lhuh lhom kahi jeh chun, naote nin eingailu hon na, amani chihna vanga kona hichan gei hin pha kahi in. Tu dinmun a hin kho kiman dan hi ahile, kachanu damlou chungchang thu ahin, hiche king le kang, u le nao, khosah kholhang, hoilai mun a um hijongleu chun, naote nin hon gonna chung chung a jong, nahon jong tahsanna neitah a, nahon jong ngailutna sangtah tah nei nei pah u kagel a kangaito a le kakipah behseh jengin, sei ding sah ding kahepoi. Kakipah val jeh chu kasei khel jong na um kha mai thei ding ahin, lungset tah in chu nei nei them un lang, kei jong ji nei kating cha nei jongleng, mi palhingset chu kahi ding sam hih laiyin, kei jong chapang cha ji nei kahi jeh hin, thusei ji lasah jong kahepoi. Hichepa hi kagel a kangaito a le nei lungset dan, nei ngailut dan ahi. Kipa thu kasei jongle iti sei dam, kakap deh deh jin na, kei thusei thei jong kahi ji poi. Hiche pa hi nei them un lang, kalah khat le, henge mihem hina chun katot nel tol deh duh ji nai. Hijongle mihem khat, ji nei cha nei khat kahi tah jeh chun, ijeh cha ding gelna jong hinkho kimang jin, toh le tham jing le ipi kabol dam, akil ipi kabol dam kati laitah a, hitobang ka insunga dinmun a hi, kachanu le hin pen hung dammo chungchang a hin, hiti chun kalung lengvai tah in kho kaman laitah hin, hiche kanaopa Lelen hi nilhah khat ahungin, ipi ipi ahung bolin, kei kanom poi, Len bol poi te kati ahi. Ahipoi he o, lungneo hin, hiche Kuki chate che hiu lem, hiche ho kabol a le, nikhat tile min nakithopi ding eiti ahin. Kei kana tha ase jin, Lelen hi amasapen a hung ahin. Aban kit a chun, hiche kanaopa, kavei langa toupa, kanaopa toh hung kit lhonin, avelin hiti chun, kipa thu sei dam, ipi a kalamto dam ti hi kong kalungneo jin. Hiti chun, amanin jong ngailutna neitah in he o, hiche nabol lou a le, eiho iti diu ham, nang chakhat kineppi tah a kanei a, hitia ima nabol thei naching e kati ahipon, ngailutna pa hi Kuki chate sunga iti um da dam, min na support jong min tin, na ngailu tahtah jong um ding ahin. Hiche pa hi, nam mipi ten nang kithopi te diu ti hi kakinep behseh jeh a kei jong, keini jong avel a kahung kit lhon e ti ahin. Hiche kavei langa toupa jong aseijin, kajet langa toupa jong aseijin. Ahivangin mihem hin a chun kei hi kana jachat jin, kiphatlam nan kadim jin. Hijongle Pathen in alampi pi eigonpeh himai jin tin. Naote ni lungsunga Pathen in thu ana sei hin tin, keima chonse kating lhasam belbul jongle, amani a kon in jong chan hi akiphah in, hiti kachanu kijenna ding donation nin bolpeh pau hi kagel a kangaito a ahile, pah jong kakipah in, pha jong kakiphalam in, hijongle nahon thilpha nabolna pau hi, natohna mun cheh u hen lang, ahiloule, ipi nabolna mun cheh u hijongle Pathen in phatthei naboh jing u hen ti hi achaina keiya kasei hin tin, kakipah behseh jeh a seikhel seival um a hijongle Pathen min neingaidam un lang, lungset tah a kasei lhinglel um a hijongle lhingkei neilahpeh un lang, sopi u le naote ho kakipah behseh jenge. Nang nasei da. Sei o. Pa. Nang hin sei o. Kina pan hin som kina biat na. Tua chun sum dondoh jat nu chu 57,000 ahi. Chu jong chu pedoh na nei tauvin chuteng jongle. I u pau, i sopi pau, Brother Rothang in jong, ama in jong kipa thu ahin sei tan. Nam mipi te ho, nangho panna jal le nangho in thopina nahin neina jal uva hichan hi hung kibol doh ahin, hijeh chun mabana jong hi itobang, iti dinmun a um ding ham ti sei thei hilou jeh chun, mabana jong ngaichatna hung kinei kit na hilou le, hahsatna hung kito kit na hile, check achena diu hi akipatna bep hung hi nalai ding ahi jeh chun, mabana jong ngaichatna hung kinei kit na hile, nam mipi te ho thase lou hela, i sopi pau, i u pau, achanu damna ding gelkhohna jal a ina kithopi cheh kit ding uvin, achaina kei in keima in temna kahin nei ahi. Le sopite ho, kipa um lheh jingin, nangho jal a video hi lolhing thei tah a tua hi chai thei a hung kit ding ahi tan na. Na chung cheh uvin kipa thu aveve le kahin phong kit in. Chujongle tua hospital hung chena diuva Kohima lang ahin, hiche a chena diuva hi dialysis kibol ding, tua hi dialysis iti le chun ahelou behseh umlou diu katahsan in, dialysis a sum lut dan dan ajim lou hin na. Hiche amaho hi abui dan hi, masanga chu health card na nei u hin, ahinla a health card nau hi a guarantee kichai tan na, tua hi athah sem ngal lou le hithei lou ding ahi phat na chu tua hi sum le pai hi mei theina chan a amei u hin, ahinla sum le pai hi lahna ding ahet lou phat uva amaho jong alung akham lheh tauvin, hiche jeh a mipite koma hi, ka nam mipite koma hi last option a chu donation hung kibol ahin, donation ibolna uva chun lolhing lou dia kigel hin, hijongle nangho ngailut le lungsetna jal in lolhing tah in tuni khu hin sum, dangka 57,000 jen hi ihung dondoh uvin pe thei ding him tauvin na. Hiche nangho jal ahin, mabana jong hin itobang dinmun ahung to kit akisei thei pon, hijeh chun sopi u le nao ten thase lou hela, tu masanga nana kithopina ban uva hi mabana jong hi thase lou hela tom ngai tah a akithopi thei chan in ina kithopi jing nalai ding uvin ikitem uvin na. Donation hung kikhah nailou ding hin, inaonu isopinu adam tokah gei tia hung kihong jing ding ahi ti chu mipite koma achaina khei a kahin sei hin tin, chapang cha kahin, seithei seithem jong kahi poi, hitia hi kabol thei khamkham a Brother Rothang dinga kei jong kahin bolna hin, kabol khel tampi um ding hin, kasei lhinglel tampi um ding hin, hiche chu kabol khel kasei khel lam kha nei ngaidam uvin lang, kabol kham le mipite in mabana tosotna nahin nei cheh na ding uvin kahin tem jo in na. Tuni pi le tun lha dinga video hichan hin ana chai tau hitin, mabana video thah a ina kimuto kit kah uvin, ana bonchauvin, nam nam mun cheh ana damsel tauvin, kakipah uve, hichan hitahen. Ole, sopite ho, achaina jong le hin thah pat kit kati. Kana sei hem ta a chuna, nei ngaidam uvin lang. Ipi le, inui khah lou nau jong sot tan, dammo na chung hijongle na, Brother Rothang hi chomcha entertainment ga neisah u hite, ama jong mipiten ahin lungset, ahin ngailut banga hin a, nangho dingin jong nuina neo khat beh hin a, nalung nopmo tah, pet tah hijongle, nuina neo khat beh hin sem le chun kipa me, mipite a dinga present khat hin bol o. Ipi nasei dam, malcha me Sintex khat ipu nati ding ahi. Dal mite a nakiphin kit dam khat chu hin sei in lang na. Hijongle, kipah lou sa, kipah hih jongleng, tuni kasopi kol kanao te ho jal in, ken jong kakipana vetsahna jal in, achaina kei a dingin, kei jong kabol thei pen, katoh thei pen, koimacha dingin imacha hih jongleng keiman tohna kana bol jina pa hi, kinoisena ding vang ahipon, tun lha hi kakipah behseh a kei jong avel a mipite ho jouse kan tepna chu, kakipah val jeh a chu tohna neocha khat kan bol le hin, chuvang a sena nei gilpi hih uvin lang, kinoise jong kinoise to pou tin, ken kasopi ka u kanao, king le kang a hoilai hoilai mun hijongle, eingailut soh kei a chu tun lha kihoi nangho hi, thusei them tah hijongleng, tohna bol thei em tah, bol thei mihem hijongleng, mi voh chal thai manin vohpi thai gop lhai ti hun thong kating, hung tot maimai jeng kating. Kei jong seithei bol thei jong kanei deh poi, kakipah vetsahna in ken jong mipite jouse, hiche ka video kalhilhuna, kalhasetna ho hi sumil a, nei koi thei pau kakipah behseh jeh a chu tua hi ken jong, Imacha bol thei dang kanei poi, tua kan bol ding ahile, lungset tah in eina vetpeh uvin lang. Kathem vang kati ahipoi. Kan bol ding ahi o, ne mipi ten lungset tah in eina vetpeh uvin. Okay. Leitol kithing leu ding ahi. Freestyle e o, nadei dan tah nahin bol thei ahi. Tuni pha ka sot lo. Tuni pha dona ka sot lo, ti ka chi le mo chi su ma chan ka to thei lom. Na lu ka fe lang vul vul tham. Hira. No, in nang hi. Na thu a ta na lu ni yang vul vul ka pe le chu. Hira. Ging lo bi an to. Hira. Apa kam go gin ka ba le. Athi nu nam ahing hu nam in ti je to. Athi nam ahing na ne the mo. Na ne the. Ui chao gi chu. Athi mo ka na khon ahing ka ne na pu chu. Ne na wam. Kichi se to. Sa ji tan ti na. Ana sa ve se de. Athi mo ka ne ve na hing ba ka ne ji po ve o. Sa chai. Malcha mi Sintex khat ne pu ga de. Malcha mi Sintex khat ne pu. Ngol thek tu ni to. Na ngol phaten kingol ta. Na lu ka pe lim de chu. Ole sopite ho. Hitia lungnopmo na chung ahilou le, lhasetna chung hijongle, hitia, tiam, ipi ti kasei dia. Kasei dia, asei dia kasei na. Ne, tiam vin lang, hitia dammo na chunga, lungnopmo na chung hijongle na. Hitia lhaset a i um sanga tia chu, ita kisuhhalna neocha hi kahin neiu hintin, mipi ten ana gelse pou tin, adammo le thipbeh kidammo tahtah ipi ham, hitia tohna naga bol e nati diu hin na. Ama hi ahinna chu nana hetsoh kei diu katahsan a masanga ahinna chu na. Tia, mi suhel jing, ahilou le tohna bol jing mi ana hin, ahinla, vangset umtah chun insunga hin, gelphah lou helin, hitabang dammo nan hung lhun tah jeh a ama jong, anei khah na lou chu jongle, akipa khah na lou, atol khah na lou, sot tah a chu, mipi ten, mipite avenom jong, ama umchan venom, atotna ho ngainom jong nam diu katahsan jeh a chu tun lha hi, chomchan hitia totna video kahin semsah hintin, ana gelkhel pou te ti chu kahin, mipite koma temna kahin neinom kit hintin, chule inaonu jong hi, tua hospital Kohima langa kijana dialysis ho hung kila Pathen lungsetna dama hung na le, ama toh video laibuna hi, kipah thanom tah in isem kit diu chu ni teng le chun, tunia inuina u, ilhilun nau, ikana u ahilou le, ilungnopmo nau hi, ana bei suhhel chu ni le chun, kipah tah le thanom tah na, golnop i bol diu ahi ti chu, mipite koma, achaina kheh a kahin sei hintin, hichan hin kahin chai mong mong tai o, damsel tauvin le, bye bye.